Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 20, versikulo 21. No nalaka ti pananggunod mo iti sanikwam, basbasit to ti imbag, ama ited na ka iti masakbayan. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Da kayon ti makamwa mangimanihari ti grocery. Saan ko nakabaalan? No deta ti kunayo papang. Da kami nga ruden ti mangituloy. Suruan yung ngamin ni Mario nga agyan iti grocery. Di na pa mo ti presyo. Di namat ngamin pagisman ti aglako. Kayat na ka ti mapanag manicure. Anda ngamin sadsadot na. Bayan nyo, papang. Padasak nga ibagakan ko na. Harumbang laeng asursuruan na. Kasanon, no di yun kabalan. Kasaritak to inton sumangpet, papang. Inruam yun tumat ngamin. Ididi na kayat ti agadal. Binaybayan nyo, anapan nagman manicure. Kunamin no agad-adal. Di mi mo, akadwa nagayam dagiti gagayam na. Ket naggigianda iti parlor. Ay, awan pa iti umay agpa-manicure. Ay, mangrikap takit din, tayo agpasyar. Makapaboring matikastoy. Sige man, inta agpasyar ng agpaiso. Ti aramidan talangan. Manglukat tayo iti bigat, mangrikap tayo iti malam, tayo agpasyar. Mayat abiyag. Nadalakit di umay agpa-manicure iti bigat. Adda aramaten ta nga agpasyar iti malam. Basit tumot ti umay dito'y parlor. Taado nga minan dagiti ag house to house amapan ag manicure. Ay, jak maanusan ti mapan ag house to house nga ag manicure. Ti ag manicure kan ag pa-pedicure ati umay dito'y parlor. Uray siyak jak mat maanusan. Nangrunan nagpudot ti panawan. Ay! Madadaol pa'y ti kudil ko ang mabilag. Ay, husto ka. Ay, jakmat kaya't ang madadaal ti kudil ko Uy, masisira ang beauty ko. Mario, tumulong ka mamat iti grocery. Apay ang mapanak pailaang ijay. Adamat trabaho. Kanayon kakanumat amang rikap. Nagsadot kamit ngamin. Mangrikapak tawan ngamin agpa-manicure iti malam. Bigat laang? No kasta amang rikap ka iti malam, umay ka nga rod iti grocery, tapno makasursuro ka iti trabaho ijay. Ay, saan nabagay kanyak ti aglako? No agpapintas iti tao, ay, kabaalak. No adda ko dito ni Cynthia akabsat mo, iso ko mati kadwami iti grocery. Ni manang Cynthia manan? Isulat makit-kita yo. Adda lang nga roden iti abroad? Malagip ko lang matikabsat mo. Maikawa ak, gaputa ide adda ditoy, nagagat at umulong iti grocery. No adda ko man ni Cynthia ditoy, sigurado ang makatulong dito grocery. Imbagak day takin ni Mario, ngam sabalikit din ti sungbat na. Anya ka di ti sungbat na? Nila ka no Cynthia ti makitkita, when numalaglagip ko. Ay, adda imon na, nukas jay amadaka matinagan ni Cynthia. Dinak mapabasol. Nanaknakam ni Cynthia nga miso. Ngam no iparik na kankwana akasta, ad-ada masaer tirik nana. No apay mat ano asino pa'y ti sadot, isupay ti arsagid. Ti tao adidom ngag iti pamagbaga, ad-adda nga iso ti maiwawa. Pudnot ako ng bakat. Kasta ni Mario. Sana dumngag iti pamagbaga. Isong agmanicure tinagtungpalan na. Oray ko mano nagagat nga agmanicure. Ngam saan mat nga rod. Hello, nakaawag ka mat anak. Kumusta kan? Nasaya ang taklat ta, mami. Kumusta kayo mat dita? Nasaya at kami latamat. Intalak ni Lolom kada kami ti grocery. Apay, saan ka din akabaulan ni Lolo nga imanihar? Saan ka nun?
Da kamin ka ni daddy yo ti adda dito grocery. No adda ka kuma, sikan ti kadwami. Ni Mario nga'y akadwayo ko, ma. Ay, saan ama pang namnamaan day jay akadwa iti grocery. Ay, masapul asursurwan na ko, mami. Kasanon, no inton kas kaila ka ni Lolo, asaanan ang makabaal. Day tangarod kat ita ti parikot. Kasanon, no saan minto nakabaalan. Iso nga rod asurwan nyo ni Mario, mami. Tapno amunan to. Awan, bayam anak. Ibagak to kwa na, nga umaymot ije grocery. Hey, awan matanti umay dito'y parlor, friend. Hoy, awan nga rod. Urayan damat ti mapan ije babalay dang ag manicure. Dagiti ngamin awan parlor na, ag home service dang ag manicure. Hoy, dayta ita tirigat na. Kasano ti parlor tano awanan ti umay? No awan ti umay, kaawatan ng awan kwartata. Hoy, kasanutan. Diyak maanusan, timapan iti kabalbalayan. Ang mga no adaso da. Uray siyak mo't kabutang ko ti makagat iti aso. Ang mga no adarabis na niya. Hoy, kabutang ko ti injection. Itaman pa'y amariribukan ka? Hoy na. Adong aminan, ti kakompetensya mi, mami. Kakompetensya yo? Wen, ay naawanan ti customer mi. Awanan ti mapan ije parlor mi. Taadon ti manicurista nga agsursur iti kabalbalayan. Idanon da ti serbisyo da, mami. Nugas tamot laang, umay kalaangan ije grocery. Si kanto ti mangimanihar. Hoy, nga mabayag pa'y day ta chimpo, mami. No makasursuro ka, uray si ti mangituloy, tamang ipatakder tayo iti sabali. Tuwag tultuloy abas iti umay dito'y parlor. Mangrikaptan. Ay na, no mangrikap, awanan at ipagkwartaan ta, friend. Kuna ni mami, agtrabaho ak kano ije grocery. Kasano ako nga inumapan ka ijay grocery ni Lolom, friend? Ay, awan ti mabalin ko Ngam ko na ni mami. Ano kano ka ba alak? Syakto kano ti mang tarawidwid iti grocery. No si kanton ti mangi-manage, alaan nakmat kas assistant mo. Lalaingam, tapno si kanton ti mangi-manihar, friend. Unsa nga agpaisuan niya? Aggagetag. Tapno siya to ti mangimanihar. May isa kanton abos iti bukod mo a grocery. Ay na. Husto ta kunam. Ikarigatak nga aggaget. Tapno itadakan niyak ti gundaway. Ay, mapanak iti grocery. Kitaam dagiti presyo, iti listaan, dagiti laklako tayo, tapno ammom. Mami. Adalam dagiti rumbang amaamuam, tapno mabiit ka amakasuro. Hoy, saan mat gaya masinsinan? Imbag ti agmanicure ata nalaklak ka. Ngam ko namat nga awanan ti umay iji parlor mo. Hoy, dagijay tumat ang manicurista amapmapan ka dagiti kabalbalayan. Inagawan dak iti trabaho. Anya nga rod, kat kayat damot ti agsapol iti pagbiagda. Angam naawananak kat nga rod iti trabaho. Saan mat arumbang akaguram ida? At damot agur-uray kan ka at trabaho. Hello, anak. Maragsakan ak amang ipadamag. Ngayon may di kabsat mo, ijay grocery. Apay, mami, nauman ije parlor na? Ay, awan nga minan customer na iti parlor. Adu nga minan dagiti ag home service a beautician. Ay, nasayat mat nga rod. Tapno masursuro na ti tumulong iti grocery. Nagsaritaan mi kani daddy yung ipamanihar min kani Mario ti grocery. Kat da kayo ngay ka ni daddy, mami. Mangbangon kami iti sabali nga imanihar mi. O sige, mami. Umano gutak iti dayta. Tulungan kayo. Tapno mabiit ang maipatakder ti sabali a grocery. Agyamanak, anak ko. Imbagkit din taman nakaawat ka, anak. Hoy,
Nagrigat ti bagger. Siya kumadita cashier, mami. Ano sampay basit dita? Taada na pa ng tibager tayo. Ay, abak jagayem ko, takadwa tayo ditoy. Nagagat ka di day tagayem mo? No nasa dot? Wano mabayag nga gunggunay ay logi negosyo. Di ibaga tayo adardarasan na. Sige nga Rod. Okay, ibagam ta umay. Wun mami, imbag day tamabalin ko latang ibaon. Amangan mat no ti kadwam iti parlor ti dakdakamatem. Awan sa bali, mami. Uy, imbag day tasan ngagtatakaw. Hello, Olivia. Oh, friend. Nakaawang ka mat. Ay, kasapulak ti kadwa dito'y grocery. Agbager kan. Mangitarimaan ka dagiti stocks. Ha? Agbali na ka bager? Anya pa ti kayat mo. Katawan nga rod trabaho. Sika noon kamat ag home service nga ag manicure. Ay, kabutang ko nga rin ti aso. Iso nga rod dito'y kan grocery. Tawan aso dito'y. Anya pa ngay. O sige, ano sakti agbalin a bager? Ngam, inton si kantag manager. Siyak tumat ti cashier. Urahin ta day agundaway. Ipakita taken ni mami, akabaalan ta. Tapno ipamanihar na kanyak ti grocery. Makita kat kabaalan ni Mario ti mangimanihar iti grocery. Kaslakas ta nga Rod lakay. Numalpas, ti maipatpatakder nga imanihar ta a grocery. Di ison ti makaam mo iti sigod a grocery. Kat no di na saysayaten, makamumeten. Kasla iso ti ipatawid taken kwa na. Di parlor na, di namot nagnumaran. Takuna namot abasit ka no ti customer na. Kasano, kat kanayon mo't amang recap. No amuna ko aramiden na, di saan kumaan ang recap ti parlor na. Ay, kaano nga tamot nga agnakam ti anak ta. Inton agbisin, nalabit nga agnakaman. Ngam no di nalata mo ti aramiden na iti grocery amay talagkan kwa na, awan ti pabasulen na no di isumat laeng. Hoy, nabanuga kon. Kanayon lang na grocery ti ayanta. Saan ka di amay mayat no mga lata pa iti kadwata dito'y grocery, friend? Unsa nga agpaysua. Tapno makapasyar tamat sagpaminsan. Ay na, kailiw ko, tikas idi, ang mapantagpaspasyar. Wen nga Rod, ang adda ka di amo mga alaan ta kadwata dito'y. Mangkita tapay Asika, ang mga no adda mairekomendam. Kita agdi kasinsin ko nga agpapaaymat laang iti grocery no kayat na. Ay no kasta, ibagam kan kwa na anayunak ti sweldo na. Tapno umay ditoy. Sigurado akayat na numanayunan ti sweldo na. Innakman pumasyar iti grocery ni Mario. Kitaag no anyamat ti mapaspasama kijay. Mapangka, tadita mo't makapagiddan amapan, tasyak ti agbati dito yung grocery. Mabiitak laang ijay. Kitaag no dimor asmat laang. At nakaibaga kanyak, nakita na kanong agpaspasyar manin ni Mario. Ay, oray siyak, nadamag kumat dayta. Iso amapan ko pankan. Apay abimbas city stocks. Apay ngamin nga ado kayo. Ay na, makabanog matnubasit kami, mami. No ado kayo unay. Mapantiganan siyam iti suswelduam akakadwam. Di ka kadi agpampanunot. Nga, mami, saan kumat nga rod akabaalan no basit ti kaduwak? Intad mi daytoy atawid mo. Ngam di na kayat asawan nga usaram nga agpasyar wano agbulakbol. Saan matakanayon ti panagpasyar ko, mami? Ay, no kastamlaeng. Sigurado nga ibabawi ni daddy o ti grocery kat agsubli ka nga agmanicure. Ngam di mo matnamnamaan nga datawid mo. Mami? Sayang laang ti maitalagkan ka. No di mo amo aparang ayon. Masigurado nga ibabawi ni daddy o daytoy no kastamlaeng. Ay, saan yung ibabawi, mami? Ikarik, saan kun abaybayan? Promise, agagata kon.
Nasken laeng tisirib ken panaggaget tapno rumang ay tinegosyo. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.